teman-teman dia ka amang dainang nalaho majalo ulos nunga di paradehami inganan ima di jolo bangku sada dua tolu. Jadi dia manginang masuk harus saat informasi melalui Sintua Banjar di paradehami di jolo inganan muna. So ini informasi kami mulai ate. Horas madita saluna amanami inanami di hari Manogoton ima di pesta di ulang tahun ni uriata napa 50 siahon pukota ma parsaurata marhite parmingguan di Manogoton alana yang masuk nama prosesi sian salhut amang padita parhalado panitia nang soni aka ketua dewan Rima Hita Jongjong.
Hodul Mahita. Hamu akana hinaholongan ni debata ruas ni huria HKBP Kebayoran Lama namar pungudo hita sadarion ditonga ni bagas joroon laho mamuji dohot pasangapon debata siala las ni rohata marningot asi ni roha ni debata ai didokdo marhite hata ni debata ariondo najinadihon ni Jahoba marolop-olop jala marlas ni roha mahita disi. Pinasu-pasu manaro marhite goar ni Jahoba, hupasu-pasu hami mahamu, akan asian bagas ni Jahoba, Jahoba do debata, jala ibana manondangi hita, tabaton hamu maaka pelian pestai sahatro dia kataduk nilanggatan. Mandok mauliate mahamu di Jahoba, ai pardenggan basa do ibana, airo di saleling-leling na do asi ni rohanai, alani di bagasan las ni roha tapangiar maswarata mamuji debata, marende mahita goklas ni roha doao. Marhite-hite goarni debata ama, dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goarni todi parbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Pigordo akadalan ni Jahoba, jala halak partigor mardalan disi, alai anggo halak parjahat, tarsuladit do disi haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata pargogo na sutudosan jala para siroha na sumurung.
Dipangido roham neng mangulu jala martua hami sogot, nungaragam dalanna dibaheko manungguli rohanami, asa utada hami hatuaon sogot, dibaheni hupaserep hami manueng rohanami mangido siakko, sailehon maton dimna badia itu hami, asa porsea hami diholong ni roham dihami, sai hutangion hami maswaram, namangapoi hami ditiki parisorahon waeng, asa sapang hami tuhanguluan na pinarademi dihami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahamu. Datangi honma patik ni debata di hari Minggu sadarion, imasian patik palimahon, satu patik pasapuluhon. Patik palimahon, ikon pasangapunmu donatorasmu asa martuaho, jala leleng mangulu di tanon na nilehon ni Jehovah debatam diho. Patik panopon unang ho mamunu, patik papituhon unang ho mangalakup, patik pamaluhon unang ho manako, patik pasiahon unang ho olo matidakon hata nasututu maralohon dongan jolma, patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa manang naposona boru-boru,
manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Ido sahatna atong rapangido gogo mahita tu di bata, laho mangulahon nahobar tu patik nai. Ali Tuhan di bata, mangulahon nahobar tu patik mi. Amin. Tatopoti ma dosata martangiang mahita. Ale Tuhan de bata pargogo na suatu dosan jala ama para siroha. Dang lomorohami dahamatayan ni pardosa. Mulak manian parjahati tumadikon dalan na asa mangulu ibadah. Ido dipangido roham. Alani i umbahen dipangido hami. Saya sudah tima toru-torum asa unang mangonai betu hami. Saya sesa sude dosa nami. Asa mangulu hami di bagasan asi ni roham. Saya para gogoi mahami asa margogo hami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Ale Tuhan di bagasan sadarion hupatu pahami do pesta ari hatu tubuh ni huriam HKBP kebayaran lama napa 50 tahunon.
Tarsunggul turohan nami aka pambahenan nami nahurangi di jolom, songon aka nong pinaluami hami. Jot-jot do hulawsi hami patik nang hatam na badiai. Jala huingot hami aka pangalahon nahurang tu aka nadongan nami saruas di huriamon. Danak dope hami dia kapikiran nang pambahenan. Alani asi maroham di hami pardosaon. Abige mahata ni debata baga-baga na taringot tu hasesan ni dosatta. Molotung adong manang ise na mardosa. Adong do pangodiata di amai. Ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohai. Jala ibana do pardengganan taringot tu dosatta. Alain dada holan taringot tu dosatta. Dohot do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapon ma di debata na digijang. KBG mahata ni debata turpuk epistel di bagasan minggu sadarion Imasian Johannes bindu onom ayat 50 sada rodet 50 walu tajahama marhite responsoria ahu doroti na mangolu na tuat sian banua gijangi manang ise na mangaton rotion ido mangolu saleleng-leleng na iya roti silehonoki bahen hanguluan ni portibion ima dagiku. Jadi di dok Yesus matu nasida tutu si tutu do hataku tuhamu tung naso dapot hamu hanguluani molo so dipangan hamu daging ni anak ni jolmai jala so dinum hamu mudarna.
Ai si pangano nasi tong do dagiku, jala sinumon do nasi tong do mudarhu. Songon parsuru ni ama si pangului diahu, gabi mangulu ahu marhite-hite amai. Songon nima mangulu marhite-hite au namangaton au. Ido sahatna martua dona tumangihon hatani debata jala nompeopsa. Amin. Tindakan maha porsiautai, songona hina tindakon ni dongata saha porsiaun di sandok portibion, rap mahita mandok, au porsia iribata Jahoba, hido ama parguna sutu dosan, natu mo palangit dohot tano, au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imanati nubuhon ni si Maria, na gabi-gabian si Antondi parbadia, adorang suabobohan. Ido tuhata natu maun na bernit di pahuman ni silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang natu watu banwatoru dong ditanom namulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lau hudul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo nasutu dosa ni disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsea ditondi parbadia jala dong sada huria nabadiat huria hatopan nela Kristen akan nabadia dot diasani dosa dot diatai namandok mulak mangulu dosa dohot nya nguluan nasora suda. Amin.
tikting namasa di huriata di bagasan mingguon. Minggu pasapuluh 2 hon dung Trinitatis 10 Agustus 2024. Topik ni jamita manadikon neang niroha jalan mangihuton dalan hapantasan. Naparjolo guarni minggu. Ia guarni minggu tasadarion ima minggu pasapuluh 2 hon dung Trinitatis namar lapatan hasi tolusadani debata. Napa 2 hon namar bagas. Tikting pa 2 hon. Naeng manjalo pasu-pasu parbagason ima. Erik Fernando Hasudungan Pasaribu. Anak ni Amatta Robert Hamilton Pasaribu. Tubuni Inata Holdia Boru Sidabutar. Maringanan di Gria Indah Serpong Blok K 20 nomor 10 Gunung Sindur Cibinong Kabupaten Bogor. Ruasni HKBP Resort Kebayoran Lama, Dohot Orwana, Friska Boru Huta Barat, Boruni Amatta Paniangan Huta Barat, Tubuni Inata Nursi Boru Manulang, Maringanan di Jalan Cendrawasih Blok A, 138 Kunciran Tangerang. Ruasni HKBP Ciledug, Tangerang. Pamasung-masuon di Patupa di hari Sabtu, tanggal 31 Agustus 2024 pukul 10 WIB di Gereja HKBP Resort Kebayoran Lama. Saya di pasu-pasu Tuhata Manasida nanaeng manjalo pasu-pasu di Parbagasoni. Patoluhon perayaan HUT PAP 50 Sion Gereja HKBP Kebayoran Lama. Sadarion Minggu tanggal 10 Agustus 2024 di Parmingguan Manogot pukul 7 WIB patu paun ni huriata do perayaan ulang tahun ni Gereja ta pa 50 Sion. Dung sidung Parmingguon diuruti acara tiup lilin dohot potong kue. Pasahaton reward tu aka iana kota sekolah na berprestasi sian horong SD, SMP, SMK. Nilai rapot rata-rata 10. Mahasiswa IPK tolu satonga. Jala ringgas mangikuton sekolah minggu songoninang mangikuton parmingguon di gereja. Pasahaton ulos turuas naung marumur 70 tahun di Bagasan Sadarion. Minggu tanggal 10 Agustus 2024 jalan nasohea dope mandapot ulos manang di ulosi. Paupaton Parmingguan Gabungan iana kota Sikola Minggu. Sadarion Minggu tanggal 10 Agustus 2024 pukul 10 sada WIB patu poni huriata do Parmingguan Gabungan iana kota Sikola Minggu. Maringanan di Aula Sopo Praja lantai 2. Nani uluhon amang pendeta Surya BM Lumban Toruan STH. Liturgis amang Sintua CMH Simatupang. SE, petugas guru-guru sekolah minggu. Palimahon perubahan jadwal Parmingguon. Pinabotohon tuhita ruasni HKBP Kebayoran Lama. Asa taparohahon. Ma perubahan jadwal masuk Parmingguon di Bagasan 2 mingguon. Ima, naparjolo. Minggu Sadarion, tanggal 10 Agustus 2024. Manogot masuk pukul 7 WIB. Perayaan HUT Gereja ta pa 50 Sion dohot nuansa Batak. Arian masuk pukul 10 sada WIB, Botari masuk pukul 10 pitu WIB, hotdo songon nasomal. Sekolah Minggu masuk pukul 10 sada WIB gabungan. Napa duahon Minggu tanggal 25 Agustus 2024. Manogot masuk pukul pitu WIB, Arian masuk pukul sia 30 WIB, mangatid dakon hapor seaon, Botari masuk pukul 10 pitu WIB, hotdo songon nasomal. Sekolah Minggu masuk pukul sia 30 WIB di kelas masing-masing. Paunopon tanda holong. Di hari Minggu tanggal 25 Agustus 2024, di Parmingguan pukul pitu WIB, pasahaton ni huriata ma tanda holong tu keluarga Amang Sintua Reva Inahinan.
atas pelayan nasida salelengon. Na diwakilhon tu inang Adriani Friska Pakpahan boru tambunan rap dohot 2 halak yanakon nasida. Papituhon minggu mangatidakon hapor seaon. Di hari Minggu tanggal 25 Agustus 2024 pukul 30 WIB patuponi huriat tado mangatidakon hapor seaon tu akka yanakota Parguru Malua naung jolo marsiajar sidi periode tahun ajaran 2023-2024. Godangna 30 halak, 12 bawa, dohot 10 walu boru. Dung sidung acara lepas sidi, diudu tima tu acara sakramen ulaon nabadia tu akka yanakota naung malua rap dohot natoras nasida. Akka onma jadwal persiapan ni yanakota Parguru Malua. Nah parjolo kegiatan JR pagelaran ibadah Parguru Malua di Patupa di hari Kamis tanggal 22 Agustus 2024 pukul 10.07 WIB maringanan di gereja. Paduahon kegiatan pelepasan manang ibadah pemberakatan di Patupa di hari Jumat tanggal 23 Agustus 2024 pukul 10.08 WIB maringanan di gereja. Tusude natoras ni Parguru Malua diwajibpon asa parsi dohot. Pawaluhon kebersihan lingkungan gereja dohot sopo praja. Pinabotohon tusude ruas ni huriata HKBP Kebayoran Lama. Asarap mahita menjaga kebersihan lingkungan ni gereja ta dohot sopo praja. Jala unang membolokkan sampah sembarangan manang puntung sigaret di bagasan pot bunga manang di alaman ni gereja atau sopo. Songoni nang mameakon barang-barang digijang ni piano sopo praja. Pasiahon sermon lansia. Di Patupa di hari Rabu tanggal 21 Agustus 2024 pukul 30 WIB maringanan di aula sopo praja lantai 2. Nani uluhoni amang pendeta Weslin B. Dalimunte STH. Pinangido tusude punguan lansia ni huriata asa dohot menghadiri sermoni. Pasapuluhon sermon parempuan. Hombar tu permohonan pengurus parempuan dohot keputusan di sermon parhalado nunga disetujui taringot tu perubahan jadwal sermon parempuan. Sian pukul 10.07 WIB gabe pukul 10.08 WIB. Mulai hari Kamis tanggal 22 Agustus 2024 dohot seterusnya gabe masuk pukul 10 walu WIB. Dapat 10 sadaon kegiatan Pekan Imunisasi Nasional. Hobar tu Pekan Imunisasi Nasional, Puskesmas dohot HKBP Kebayoran Lama bekerja sama dohot Dewan Diakonia, Seksi Kesehatan, patupaoni imunisasi polio di hari Minggu tanggal 25 Agustus 2024 ima dosis kedua mulai pukul sia sahatu pukul 10.30 WIB. Maringanan di Sopo Praja, pelaksanaan imunisasi di Patupa di Tudak Danak nama rumur 0 bulan 1 pitu tahun lebih 10 sada bulan 29 hari. Peserta diwajibkan membuat kartu identitas anak, fotokopi kartu keluarga dohot kartu pink. Tambahan tikting, dakdanak nasorang. Di hari Selasa tanggal 10 Agustus 2024 nunga di basa-basaon tuata sada dakdanak bawa di keluarga Andrew Parulian Silalahi, Tiaulina Boina Boru Sitorus. Alamat Jalan Cendrawasih Sada nomor 20 Sia B RT 0 Sada RW 0 Sada Tanah Kusir Kebayoran Lama Banjar Tanah Kusir Kodam NPJ 2040 Hipasdo Dakdanaki Suang Songonin Nang Natorasna Songonima tikting dihita di bagasan mingguon tuhat tama masu-masu aka tikting najo nasoji nahahon boy mata jaha di warta jemaat nang adong di hitabe manang di barkot. Sonari hupasa tamima partikion tu namandok hata di hari ulang tahun ni huriata napa 50 siahon mewakili parhalado dohot
Saluhut ruas ima amang sintua Dr. O Sijabat Ketua Punguan Lansia Gereja Ta. Mau lihat ya. Shalom. Horas. Selama hari Minggu madihita saluhutna ruasnya KBP Keberlamo. Na pinarsangapan amang padita resort, padita Jepri Sitidao do inata. Na pinarsangapan amang padita fungsional, pendeta Wesley Dalimunte do inata. Na pinarsangapan amang padita fungsional, pendeta Surya Lubeturua do inata. Na pinarsangapan amang doi inang perhalado HKBP Keberlama. Suang-songoni nang pinarsangapan amanami doi inanami ruas ni HKBP Keberlamaon. Perjolo puji-pujian do hamal tema tapasahat to matalibata ala asido olong ni rohana. Boy tutu hita marpungo di tikion ima nalaho makalason ulang tahun ni Gereja Ta. Jadi marlasi rohama ita jala puji do mal tema tapasahat to matalibata. Perjolo bangido izin mau tu hita saluna. Kebetulan si lansia ipangido madokata di ulang tahun 50 tahun. Jala tepat ulang tahun ni Gereja tahun, huriat tahun, ima tanggal 10 Agustus 2024 na lewati. Jadi sadarion holon merayakan dohita. Mungkin ala umur 50 tahun huriat Gereja tahun, artinya tahun naro gebe 60 tahun. Jadi aku nggak masuk lansia Gereja tahun naro ate. Idora sa ibang ido siya pungal lansia pendohata. Asa tang jala teguh haporsaon ni huriat tahun do ruas na salu na. Jadi sada ma silop pagarong 2 silop puli nampe sada makatahon sudah mahita taruli. Hamu amanami do inanami ruas HKBP Keberlama nani hakolongan di bagasa Kristus Yesus. Selama ulang tahun ma di huriata do dihita ruas ni HKBP Keberlamaon. Jalaboy tahalason prayanon alani basa-basa dohot pas-pason di tuhatta do. Bolo tarimang-rimangi di bagasa perdalanan ni huriat tahun setahun tu tahun nasalilingon nalaho mangulahon pejuwon do parsuruh gereja laho bersaksi bersekutu do melayani gurang do pergumulan do tantangan diadopi manang dihadapi huriat do ruasta. Sudah tantangani boy Rusia bagasan, boy do Rusia luar ni huriata. Perdalanan ni gereja dakya berakhir menghadapi tantangan. Alai, son huria, ruas na mangolo di bagasan haporsaon, bah holok Kristus Yesus do na boy mangurupi hita. Jala taboto do gudang do kemajuan ni huriat tahun. Boy do honon molo binerek na jolo gelek lo gereja tadi sebulan nuanga boy belga jadi tongba hama oleh teombe doaka ruas dape gudang do martaba asa tongba tugu aporsaon ni ruason alai mado mauliate maita manang bersyukur tu Tuhan Yesus Kristus songon kepala gereja tantangan do pergumulan na tahadapi alai asi dolong ni rohani do padongaran ni tuhatta talewati manang talalui sude nakana masai. Di bagasan umur ni huriata 50 sia tau tonon
dengan mahita mengevaluasi perdalanan di gereja marang huriaon na mangulaw na katugas naong di program pemarang ditotuhon. Asa lamdinggan na tu ari na mayut. Jala boy dohoro tong ma ikonarong do perhatian tong sekolah minggu, remaja, doaka nasing. Memang melayani ruas manang jemaat na meragam karakter, do latar belakang, serta tingkat pendidikan, do ekonomi yang berbeda-beda, adalah suatu pergumulan tersendiri. Jadi perlu kekompakan, kerjasama, do kesehatian. Allah membantu manang mengurupi penyelesaian berbagai-bagai pergumulan di jemaat do huriat tahun. Anggiap ma, tuari na mangihut, marhite-hite bimbingan Roh Kudus manang tu di Purbadia, padita, parhalado, rabdo, ruas, manang jemaat, mardala di bagasa sadani roha. Songon hata situa-tua madok, songon labat ni pisang, marsiamin-aminan, songon suhat di robean, marstukul-tukulan. Mulai ate mata pasatu tuhatta di siala pimpinan dohot padonganion na di tuhat di gereja ta barang di ruas tahun. Jala taigo ma hata ni tuhatta na madok sian ratapan 3:22 tak berkesudahan kasih setia Tuhan. Dungi sian Jeremia 10 itu ayat itu medok diberkatilah orang yang mengandalkan Tuhan. Jadi omma sada singot-singot di hita satok hita marhaposat tua mata di bata. Jadi songor ruas manang jemaat Tuhan, marilah kita bergandengan tangan melakukan yang terbaik berupaya menjadi berkat, berlomba-lomba untuk mengasihi karena Tuhan sungguh-sungguh mengasihi kita dan gerejanya. Son hata na parpudi, emen sita batua di peakot di pinggap pasu, di batado silehot tua, sudema padita perhalado doho ruas di HKBP kebaran lama di pasu-pasu. Tuhatta memedongar hita saluna, mau liate jala horas. Hibangi dua sasude hita jongjong lambangen dehon mars ni HKBP kebaran lama.
Dami ni di batana sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramoti akka ati-ati dohot pikiran muna. Hola di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amin. Hatani Tuhatta imanagabit turpuk jamita. Di minggutta sadarion bo hal ni partodiota jala laos topet di minggutta sadarion hita mangulup pun madok mauliate tutuhani mensyukuri naong ojak jongjong hurian itu hataun HKBP kebaran lamaun ima 50 sia tahun jala di dalam di bagasan partikianna tanggalna ima na di tanggal 10 Agustus nasalpu alapas hari Selasa doi laos di bagasan minggu tasadariomma tanggal 10 Agustus taulopon martangiang marede memuji madok mauliati tu Tuhani jala sai totongdo ima mardapot las niroha laos natuari di tanggal 17 Agustus ima di hari ulang tahun kemerdekaan ni Huriata napa 70 sia tauton. Tahamulatehom matu Tuhani jala tajakkom mahatani Tuhani turpuk jamita di minggutta sadarion. Dipoda bidusia dipoda bidu onom dipoda bidusia ayat sada sahatu ayat onom sonon madidok disi tapai hutiuk mak nunga dipajongjong hapistarani jabuna jalanunga didak tiangna batu si pitu-pitui nunga dipotongi pinahanna pamuean jala di papang anggurna nunga huhut dipadiri mejana nunga disuruh-suruhan boru-boru manggokkon jolma di atas betul-betul lihutai manangisi na tubuk Roma ibana tuson tuganup na hurangan roha hatana songonon Roma hamu pangakamuma sian rotiku jala inum hamu sian anggur na hupapangi tadikon hamuma akka naniang roha asa mangulu hamu jala ihut-ihut hamuma dalan hapat tason ima sahatna hurian itu hatta hamu kadongan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus Tuhatai keistimewaan di hita jolma di pajadihon ni di bata di leo do pikirat do di leo roha asa marpikiran doh marroha tuaka makhluk hidup na asing dan apalah dipasahat debatai alai holat tu hita jolma do nah hobar tu binatang
permainan insting. Jala dangadong di pikiran na nabuhi membedakan dia dona denggat dia nahurang denggan. Bapokokna asal mamangulu, asal mamangan. Alay ang kita jolma di lewat debatado na khusus jalan atakas ima pikiran doho roha. Asa sahalinari mo loidok asa marpikira jolmai asa marroha jolmai. Nahobar tutur pohon ahado jujut di pikiran ni hita jolma, di roha ni hita jolma. Molo didok di judul ni buku podaun bidusiaon ayat sada sahatu ayat onom. Panggalangon ni hapistarani. Panggalangon. Terberita do halak Batak. Si panggalang. Si partamue. Bahkan didok panggalangon do mula ni harajaon. Baharu sudi dia keparpunguan apalagi ya kapakatayon. Ikut jolo digijang ni si panganon. Bau ngak manga maparjulu inna rupani. Jala sudah do hita. Makalo mohon dongatai nian naing patupahon panggalangot tu hita. Dongatai nian naing patupahon si patupahon nahobar lomo ni rohatta. Alai una kola siad dongat tayatong. Alai buhado sian hita. Iai di do roham naing bahenon ni dongam mutuho. Ima bait tibana. Saya lomo dorhata hita pengen untuk selalu diperhatikan. Untuk selalu dipedulikan. Saya tahalomo hoddo asa dihaholongi hita. Asa hita manyan nagabi fokus ni perhatian. Asa hita manyan nagabi fokus ni dia kapabahenan. Tuhan ta Yesus pengertian na sempurna. Tuhita jolma. Diboto Tuhanido aha nataha perluhon. Diboto Tuhanido aha nata persita-sita. Sudah diboto Tuhani. Jala sude aka natahalomohon nata persita-sitai. Tuhan mengerti, Tuhan tahu, dan Tuhan sanggup untuk memberikannya. Alai molo sebaliknya. Boy dotong hita mengerti. Jala maboto, jala olo mangulahon. Dia do nagabe lomo ni rohani Tuhani. Nah hinirim ni Tuhani siak kita. Hamuak kamang do tamuak kanang hita saluhutna.
na hobar di turpuk taon ima sada na ni halomohon na pinarsita-sita ni Tuhani sian hita jolma ima mangulu maho di bagasan hapat tason jala padao masian ngulum neang ni roha. Naidok na disi molo di hati Indonesia hapat tason pengertian hamalon parbinotoan habisuhon jala iman takas naing mamarbisuko hendaknya engkau berhikmat. Alai padao masyad dirim yang niroha. Didok haotoon kebodohan. Ido asagabe didok ditopik ni mingguta. Manadikon yang niroha. Jala mangihuton dalan hapatason. Ahado natarida ima diaka jolma napatas marroha akka jolma napatas marroha naparjolo sahali didok diturpuk taon nunga di pajongjong hapis tarani di ijabuna jala nunga didak tiangna batu si pitu-pitui namar lapatan di hari koton ibana ima hapistaran di hari koton ibana parbinotoan di hari koton ibana habisuhon narikot tu dirina jala bahkan di boto ibana do ima pajongjong jabuna jala didok tiangna batu si pitu-pitui. Molo peidok batu si pitu-pitui nagabe pertunggul, nagabe pundasi asa dia, asa tunghot kuat jabunai. Rope haba-haba, tukso jadi marupak. Artina dia kajol mana patas marroha. Jol mana marhabisuhon manusia yang berhikmat. Napistar doi jala iboto patupahon narikot tungguluna. Jala diboto narikot tungguluna ala diboto ibana. Ido lomo ni rohani Tuhani. Ala yang gua kanan yang roha akanaoto guarnape yang roha guarnape naoto tukso parduli do narikot ima dingoluna mabayad na patupahon ima ojahan dingoluna medudus do di bana sudi pokokna siya kudo doredahanin narupani. Pokok namangan. Pokok nabusur butuha. Alayanggo napatas marroha. Orang yang berhikmah dari Tuhan. Dia lebih tahu. Dia berpikir apa yang harus diperbuat. Yang bermanfaat bagi dirinya. Tetapi bukan hanya pada dirinya. Molo itu diturpuk tahun. Dipatu pada pertamueon. Panggalangon. Artina molo tak bahasahon.
adong do holong, adong do kepedulian di ibana. Di parade dua kasih panganon na tabo, do sinumon na tabo. Jala jauh-jauh do napatas marrohai. Nako ibana tuinganan na tibo. Jala Roma gokon dohot juju. Ido saido ayat tolu nunga disuruh-suruhan nai boru-boru manggokot jolma di atas betul-betul ni hutai. Jala didok manangisi na tubok Roma ibana tuson. Roma gokot dohot juju nunga rade sude Roma hamu. Alai ayat opat tuganup na huranga roha hatana songonon Roma hamu pangakamuma sian rotiku jala inum hamu sian anggur na hupapangi. Jala didok ayat onom tadikon hamuma akka nanyang roha. Ayo lo dong ngaju ngarogok kedo juju ngarade ngamanggora kapanggora ala dangi pardulihon hape sabutulna holar rodo datang makanan hidangan sudah disediakan diibaratkan Tuhan yang menyediakan semuanya. Tuhan berfirman, datanglah, semuanya sudah tersedia, nikmatilah. Alai adong may paluaso dibigi, adong may dang paduli. Ala dia, ala hola na mabuat ton lomo ni rohana. Ala mabuat ton neang ni rohana. Dang paduli. Molo tahubukon taringot jol manaoto doho jol mana marbisuk ima perumpamaan tu 10 halak paropuan 5 mai nabisuk 5 mai naoto nunga adong hata madok paima na Roma dang botom muna manang sadihari alai para dihamuhinan palito muna asaboy galak palito kanong miakna na 5 halak paropuan na bisuk dipersiapkan minyak alai na 5 halak na oto dia tidak peduli. Bahkan langsung tertidur. Yang 5 orang perempuan yang berhikmah pada saat api ni palitonai nang mitok di simiakna. Roma ima naroi tu nasida manopok nasida. Alai Jepang nama Holland na 5 halak na marbisuhi. Betama masuk mahamu na 5. Mulu na 5 halak na loahoni na otoi rohana madisi. Lo may parenges. Masuk mana 5 halak paropuan na bisuhon itutuk mapitu na punasa bagason. Tersunggul ma na 5 halak paropuan ni. Bah, ngai dia ina. Beh, nga masuk. Itu tuhi mapiton. Ay buka zo ina. Dang dibuka bipitui. Napuna bagasi. Bahkan didok. Ay haro hamuna 5 pedak kutanda ben. Ima perbedaan ni. Jolma na patas marroha. Doho jolma. Naniang marroha.
manusia yang pintar, yang bijaksana, yang berhikmat dengan manusia yang bodoh, manusia yang tolol. Alai agak diperhalus mai didok jolma nanyang rohana. Hamuak kamang dot tamuak kenang kita saluhutna. Kita diperhadapkan di dua hal ini. Idia manuaing posisita. Inamalo do namar bisuk manang di jolma nanyang rohana. Di rohat tabi matalusi. Alai marhite turpu jami tahun ini akan dibongkar tuhita. Asa los taboto ima paturehon taboto mamilit sian na duaon. Alai dong do si malo-malo. Ah, 2 jama. Om makan 2 jamain na. Dia uma namaloi, ya uma naotoi. Baru naik perjupangan di namalo doh naoto ate. Hapat tasoni riko do diawi. Neang nirohai pe riko do diawi. Humiliki mai 2 ca. Ayalana di sadatiki riko do penerapan ni neang nirohai inna muse. Alayanggo turpu jamita di bagasan minggu sadarion tidak bisa. Iko pilito sada. Bahkan siat topi ini mingguta bang ikut taboto. Dia majawabanna. Iko memilih hapat tason ala didok manadikon yang niroha jalamangi huton dalam hapat tason. Alai luar biasa do tuhat tai hamuak kamang do tamak kainang. Mulai do istilah free will, kehendak bebas untuk memilih. Dia nagabe si pilih totta. Alai marhite turpuk jami tahun dipaingot dohita. Ala dido aya onom tadi kok kamu maakanan yang roha asa mangulu hamu jala ihut-ihut tamuma dalam hapatason. Ikonido pilitotta. Kita harus berani. Song padohan ni nama dok. Hidup ini adalah pilihan. Tetapi kita harus berani untuk memilih. Pilihan yang tepat pasti ada risiko. Ikonadong do risiko memilih na tepat. Ay molo tapili pe ima hapatason tongga dong risiko. Ay boido hita patas marroha marbisuk. Tetapi bukan berarti semuanya perjalanan hidup akan mulus, akan berhasil. Tetapi suatu ketika dan beberapa kali bisa saja kita merasakan terjatuh, gagal. Alaikan kegagalan na tertunda dari molotadok. Dan nagabe untuk selamana.
Alai barani hita mamilit songoni, ima hapatason, hamalon marhabisuhon, ala takas dohita ima makanguluhon biar mida Tuhani manang apa natadopi apapun resiko yang kita hadapi dan gabe mengurangi hapor seot tatu debata nang pesipata unga mangulu kita di bagasan kapat tasoni alayolo dosi pata jut bahkan pahit pakilalata di pardalanan ningoluta alay nang pepait molo pedidok diturpuk tahun tuksoheado Tuhani menadikko kita mula tapak keturpuhon Tuhani selalu menyediakan hal yang terbaik, hal yang termanis. Song si panganon natabui di parade. Songoni do totong debata. Patupahon akan narikot tungoluta. Ba memang itu sitong na. Ay terkadang nguluan hati kamang dot tamak kenang baharu natonggi isa diri dang lak gabi pitor hatop patop itor altuponotol langsung dibodut iya napaet langsung diutahon dia bolokon dak tabuin na HP bahkan sihan hal napaet itu dapat ipolan na tung macayarga. Pengalaman hidup mengadupi dia kahamaolon akan apait itu juga sekaligus menempa seseorang untuk lebih dewasa dewasa di parrohaon, dewasa di pikiran, dewasa nang dia kada bertindak berbuat, dewasa nang dinamak katai. Gabi daw madia neang niroha, gabi sa ini hanguluhom ma hapatason. Ay gudang do zolmanan yang maroha makatai. Nanido nasa diri pedangnya tusi. Hita mazo. Molopola adong dongat tamadok sidohonon na tuhita. Nai pedangnya tusi. Buah mabayno mangalusi. Unang-unang iturmadaw hita. Aidang tarado pa jolma. Akanan yang maroha. Ay lomo-lomo na do makatay. Lomo-lomo na do berbuat, bertindak. Gabi di dogma, tidak ada kedewasaan berpikir. Dang dewasa di parrohaon, dang dewasa di bertindak, dang dewasa nang dinamak katai. Alay yang gua kajol manapatas marroha. Lahu makatai pe ibana. Songon ni dok ni tua-tua. Jolo ni dila inai jurasa ni tahun. Artinya pikir dulu. Ay dua sedok nama lu ate. Mulutmu adalah harimaumu. Ay dua ay mulu asal makatai. Gabedok ma asbun. Asal bunyi. Gabedok musema. Tong kosong nyaring. Bunyinya marpapang-papang donian pakulingna alai isina nol. Alai yang wakana patas marroha dan songoni. Dia harus olah dulu dalam pikirannya baru dia untuk berkata-kata.
Ido sa jut molo sa tado hamuak kamang do tamuak kainan. Jol manamalo. Dan gabi jamina ni. Gabi jolma na marbisuk. Alai jolma na marbisuk na siya Tuhani, dia orang pintar. Dia pintar untuk berpikir. Dia pintar untuk berkata-kata. Dia pintar untuk berbuat. Dia tidak akan asal-asalan dalam hidupnya. Alanido pudani Raja Salomo. Ahado dipanggil ibana tu debata. Dak kamu raun. Dak kasangapon. Dan hagabeon. Alay dia. Habisuhon. Leo matuau. Ima habisuhon. Asa huboto manibang. Nadenggat dohot. Artina hamuak kamang dot tamuak kenang. Tujuan ni podara, tujuan ni si Salomo di pangiduan nai. Ima asa bermutu berkualitas nguluna. Dan di pangido, leoma haki pason, leoma gajang ni umur. Alai habisuhon. Bagas do. Padohani hamuak kamang dot tamuak kenang. Molo talapati pangiduan ni si Salomo. Jalalosong ni manak kita. At sugari raido tuhita. Dia malenok kutuhoin na Tuhani. Hamoraud do. Hagabiyon. Hasangapon. Manang habisuhon. Di ulang tahun ni Huriat tanapa 50 siya honon. Menjelang lansia nama. Itu kan? Di umur ni Huriat ton. Dang dana be. Dang poso be dang na poso. Nunga di umur ni sahala na tua-tua. Hamorao be. Hasangapo be. Na parjolo si jalot ta siya Tuhani? Tidak. Alay dia memang betul. Habisuhon hapatason. Asa molo ido na tapangido. Molo ido na tapangido. Gabe taboto ma. Ahado na gabe lomo ni rohani Tuhani. Kalau kita meminta hikmat dari Tuhan, maka kita akan tahu apa yang dikehendaki oleh Tuhan yang harus kita perbuat. Mangaluluyaha harajaonna asadongi tabahonon nama aka odeng. Dan pasobun ni Tuhani merpugus huriana. Dang huriani margasiti daunon. Dang huriani punga paropuanon. Dak huriani lansion. Isiro na punasa hurion. Tuhani. Aido. Ayolo dong sipatan madok. Ayaw do si suabulu ihurionin na. Bah. Olo do hono ni Tuhani. Sadia belga bulumia sa hutabain na. Tuhan pemilik gereja. Asa dia di sudegul meninggolut tamolo tapangido hapat tasoni gabe taboto marpikir madok dohot marpangalaho.
70 tahun naung merdeka bangsota. Ay guarna pe merdeka te. Ale biar roha. Sotong godang matong dope na terjajah. Kita merdeka. Dirgahayu yang ke-79 Republik Indonesia. Alai molo rakyatna say adong dope bakka godang na terjajah. Dang na merdeka be guarri. Aidang na merdeka jolma. Molo say gabus do diula. Holan na manakko. Mabuat na sojabarna. Ahamedo tunay ngosong ni korupsi. Dang na merdeka jolma. Molo na terjajah do peibana. Ima akan na narkobaon. HP tado rupani. Merdeka. Merdeka ina. Adong na salah. Manong na hurang takas rupani bayad dinay rupani kan. Dang merdeka dang ina. Mereka. Mereka ina. HP ko merdeka do kan. Nah. Molo tagorahos say tulu hali. Merdeka siya dia. Merdeka siyan penjajah. Alay buah mabayano merdeka. Molo say dijajah. Portibiot de kita. Buado bayano ta merdeka. Molo say dijajah. Niang niroha de kita. Buado bayano ta merdeka. Molo say dijajah. Holan na dipikirat tay. Holan na dirohat tay. Ay memang hebat do di kemerdekaan non. Song ini doh dia ke ulang tahun. Huriat apa 50 tahun. Bah. Ay merdeka na. Merdeka magay mga ototoy. Merdeka magay margabus. Merdeka magay bersandiwara. Merdeka manakko. Merdeka di sudik. HP sabutullah mau lo tak pikiri. Justru kita terjajah dari semuanya itu. Ulang tahun napa 50 siaho kita. Tengok hamu kamang do tamak kena. Huriata kebayaran lamon. Berarti tahun naro ono puluh mak. Ono 10 tahun. Kan nung ada tua-tua bi. Sabutullah nggak boleh masuk lansia. Nggak boleh masuk lansia. Molo pola di dok, molo dihita lak batak. Molo sahar rupani ang lansia inna. Ikut si boto adat. Maradat di pikiran, maradat di pakatayon, maradat di pangalahu. Alay di bagasan hapat tason nasihat Tuhani. Nung adiliot Tuhan itu hita, ima kemerdekaan ni bangsota pa 70 siahon, jalan nung adiliot Tuhan itu hita, gajang ni huriat tanata marulang tahun, napa 50 siahon, jakoma hapat tason ni rohai asa taruliho ima dilas ni roha doho pasu-pasu nasihat Tuhani. Amin martang yang mahita. Hapat tason ni roha ima tutuhu hanguluho kami ale Tuhan. Neang ni roha. Ima si pasidingon nami. Ido na sinuarahon ni hatami. Patas sami marroha.
di kemerdekaan ni bangsa nami. Nahuraya ho kami, nahulopo kami, napa 70 tahun. Soninang Kuriamon. Namarlas ni roha kami sadarion. Di ulang tahun ni Huriamon. Napa 50 tahun. Ngamatoras ali Tuhan. Marhite-hite hapatason na siyan hoy dingulo nami. Matoras matutunang. Ngulo nami ali Tuhan, matoras manang haporsyon nami. Di ruas ni Huriam na dibaga sa parsahiton. Buwan nami dibaga sa tanyang nami maradopokole Tuhan. Nyonya Jatraman Damanik Marlina Borupurba. Kotan Silayan. Nyonya Ehutahayan Borusyagian. Binsar na 70. Nyonya Saur Mas Delina. Butar-butar Borusirait. Nyonya Esi Majunta Borusibarani. Dr. Andus Eha Pasaribu. Nyonya Novianti Sibulun Borusiahan. Nyonya Mariani Manik Boru Nababan. Nyonya Cintua Winada Boru Pasaribu. Nyonya Hahutahayan Borusiagian. Parto Panjaitan. Manarsar Barimbing. Sintua Sahat Pakpahan. Sintua Insinyur MH Sihombing. Sintua Dr. Andus GP Manihuruk. Nyonya Sintua GP Manihuruk Borus Sagala. Nyonya Sintua Kapanjaitan Borus Silitonga. Iwan BM Tampubolon. Ritwan Irianto Situmorang. Toninahal Hutapea. Songinang Aka. Ruas ni Huriam Nasutar Guarihami oleh Tuhan. Di bana di bagasa parsahiton. Oleh Tuhan. Di bagasan parsahiton nasidabi. Marhiti-hiti asni roham. Humale Tuhan na maparguguhon nasida di ragam niya kaparsahiton na. Songinang. Kami na marpungon na parsaoran nami. Di bagas joromon di minggu sadarion. Asa. Humale Tuhan paposrohan na sida di bagasan na kaparsahiton na. Jala mga sahon asni roham mangido hami ali Tuhan. Lehonommu hamalumon siyan parsahiton na tu nasidabi. Diaka nataruli di las ni roha, diaka pasupasumi. Di gajang ni umur, diaka ruas ni Huriam. Di ulang tahun, di hari hatutubu. Di ulang tahun di pardonga saripeon. Doh ragam ni aka las ni rohai ali Tuhan. Dia kagulmi ni ngulu ni ruasmu. Soninang di bangsa nami. Di naung di pasato kemerdekaan. Di namarulang tahun. Natuari 17 Agustus. Napa 70 tahun. Soninang Huriamon. Nahulupok kami di bagas sa sadarion. Namarulang tahun nonggok. 50 tahun. Ali Tuhan. Pasupasum di itu bangsa nami doh tu Huriamon. Di homa hasangapon hamuliaon. Jala pos dorohanami oleh Tuhan. Ia ulang tahun kemerdekaan. Ulang tahun perjongjong ni Huriamon. Sian hode oleh Tuhan. Sialani mangido hami tuho. Asa homa nama masu-masu bangsa namion. Jala homa nama masu-masu Huriamon oleh Tuhan. Di ragam ni akka program nasional di pembangunan di bangsa nami. Di ragam ni program di pembangunan fisik terlumubi rohani di tonga ni Huriamon. Ali Tuhan mardonga toko boy mali Tuhan tarulah kami i jala boy menuju tu hamajuan ima di pembangunan ni saluhutna terbangun mental terbangun rohani gabigok olo-polo pami di bagasako. Ato ngali Tuhan saat di homa bangso nami, saat di homa Huriami, saluhutna diak kainganan na dinamarserahi soninang Huriam HKBP Kebayoran Lamon. Gok dami, gok las niroha, jala gok ulo-polo mahami di bagasako. Hola di bagasan Kristus Yesus, martangyak kami tuho. Amen. Tapuji matu hatam marhiti-hiti edeta
laos di sommahita pasahat papungpilian. Pasu-pasu hari Tuhan, sayu seonda meni, saya pehon tadi Tuhan, lehon Tuhan gogomi, di portibio kai mahal Tuhan, kabongan nilas niro.
Parsuruan dihamu ruas ni huria na hinaholongan ni debata sikok matutulas ni rohatta di bagasan parsaurata sadarion marhite parmingguan parningotan ari hatutubu ni huriana HKBP kebayoran lama napa 50 sia tauton patardo di tonga-tongatta asni rohani debata nang manugiho kuriane madalani partikian 50 sia tahun maka tidak ko Yesus do raja ni huria sasadasa Tuhan si palua. Di bagasan pangaramotio doho pangodingan ni debata pos marohatta madalani aka ari-ari na pinasaha na itu hita sadok pirma to dita jala marsihohot mangaraduti na hobar tupati ni debata asa marhasonangan to dita huhut marulupulup hinorhon ni denggan ni basanai atong patupa masaluhu na di bagasad dames ya Tuhani di tonga-tonga ni bagas munabi, di tonga-tonga ni akabajar, di tonga-tonga ni huriaon, dohot di tonga-tonga ni na humaliang. Pilihan naung tapapungon tapasaha matu debata martangiang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang hodo harorwan ni saluhut silehon-lehon na dinggad doho nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masyan na nilion mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabiwap na utus di julom
Pasu-pasu may jalara moti, ansahu para siya kami pilihanon, pati bulunara jaun mo, di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite to dim, asalam hutadahami godang ni sileon mituhami, asalam girgir kami maddo maulianti tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyaman namin na di banwa gidyang say pinarbadia magwarmo, say romahara jaonmo, say saut molomoni roham, di banwa tongosongon na di banwa gidyang, lehon matuhami sa darion, hanguluas siya pari, sesama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unak kami togyo tu pangujunan, palua mahami siyan pangago. Jalo hamu mapasu-pasu siya na mata di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata mahamu. Di sodakon Tuhan di bata mabuhin na Tuhamu jala asima rohana midahamu. Di dopakkon Tuhan di bata mabuhin na Tuhamu. Jala di pasor hon madamena tutod di munabi. Amin. Kita salu na hamok kamanami doho inanami sabar mahita jo sonang majolo hita hudul di hudulat tabi sonang majolo hita di hudulat tabi asa tapatupa acara ulang tahun di Huriata pinasama tuamang situa tanggor lebatoruan. Sabar, tunggu dulu. Amanami inanami asahok mai tadi udolata hupang idohami maro tujolon inang padita natulu ketua panitia dot inang amang Riko dot inang na mewakili kita salu na ruas ni Huriata tuna tua-tua nami amang HP Panggabean asaroma tujolo amang. Laus tajalo ma haroroni kue ulang tahun ni Huriata napa 50 tahun. Jalan Minang. Happy birthday to you. Happy birthday. Jong-jok kita selalu nama Minang. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday
Silakan Amang Pendeta untuk meniup lilin bersama dengan Ketua Panitia. Tiup lilin sekali lagi. Tiup lilinnya sekarang juga. Tiga, tepuk tangan. Potong kue. Potong kuenya. Silakan Amang Pendeta dengan bersama Ketua Panitia. Secara simbolis untuk memotong kue untuk diserahkan kepada seluruh pengurus Banjar. 16 Banjar di Huria kita. Alai totong mahita sudah pengurus hot di Inganan Nabi. Potong kuenya, potong kuenya, potong kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Bagi kuenya, bagi kuenya. Asa bersiap-siap pengurus 16 Banjar. Sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Bagi kuenya, bagi kuenya, bagi kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Asa dibagi hon tu 16 Banjar ni Huriata Naparjolo Banjar Godung. Nama mewakili Banjar Godung. Nama ngihut Banjar Godung. Di Calo Amang Pandita mak. Satu matu tanah kusir kodam. Banjar tanah kusir kodam. Cik. Akamanga kainang unang termula kita aron repe pembagian reward tu akayana kota asetaida sa inang pangulosi mula ti godang. Kampung Perigi. Kampung Perigi. Silakan Amang. Amang Sirait. Bendi Peninggaran. Tanah Kusir Selatan. Bendi nung Amang. Tanah Kusir Selatan. Tanah Kusir Selatan. Bintaro Kodam Depsos. Bersiap-siap Bungur Kostrat. Bungur Kostrat. Ciputat sekitarnya. Bungur Kostrat. Ciputat sekitarnya. Bintaro Kodam Depsos. Bintaro Kodam Depsos. Sudah. Bintaro Perdagangan. Bintaro Jaya. Rempoa Ciputat. Rempoa Ciputat. Pondok Cabe Legoso. Pondok Cabe Legoso. Pasar Jumat Lebak Bulus. Pondok Pinang Pondok Indah. Pondok Pinang Pondok Indah.
Jurang Mangu Pondaren. Banjar Cidodol Perserahan. Cidodol Perserahan. Yang terakhir Banjar yang belum. Bintaro Perdagangan. Oh sudah tadi kayaknya. Sudah Bintaro Perdagangan. Ciputat, Pondok Cabe. Satu lagi. Kategorial lansia. Kategorial lansia. Kategorial lansia. Kategorial ama. Kategorial ama. Saat Warsa Majalah Gabe. Kategorial perempuan. Kategorial Naposo Bulung. Kategorial Naposo Bulung. Kategorial remaja. Kategorial remaja. Kategorial sekolah minggu. Amangina ngati boadong na lupa panggora nami tu Banjar. Banjar na sudah dapot. Punguan kor non kategorial. Kor Saroha. Kor Pemasmur. Kor Pemasmur. Kor Immanuel. Kor PKM. Kor PKM. Kor Marturia. Kor Ciputat sekitarnya. Yang terakhir Kor Lydia. Oh, Kor Inahana. Tatabi amang, tabinang. Kor Inahana. Siapa lagi? Parmusik. Parmusik nami. Dijalo Amata Anju Simajutak. Anju Simajutak. Ini namanya. Ada udah piamang inang. Song leader yang namang. Sadanay, song leader sadanay. Mewakili Koster Satpam Opung Marno. Nunga besikop. Jadi asa di Pauli seksi konsumsi mah huhu mah dibagi tu sudah ruas. Huhu mah dibagi tu sudah ruas. Asa di Parade seksi konsumsi mah dipotong madenggan
di pasama tuaka ruasta. Perwakilan nama nami, nama umur 70 tahun, nama Jalulos. Ala udu tata dope acarata nama ngihut ima pemberian reward tu anak kota sekolah minggu na kuliah songoni na saat ulos tu na tua-tua saluna asa hok mai tamanginang di udulata ope tuamu seksi konsumsi boleh dipotong di meja kedua untuk dibagikan. Mempersingkat waktu inang seksi konsumsi boleh digeser ke meja kedua, dipotong dan dibagikan kepada jemaat. Song ini mah di Amang Padita Resort, Amang Padita Fungsional, Hotma di Jolo. Tanpa mengurangi rasa hormat tu inang Padita Natulu, Boy Mahudul. Kami undang Amang Ketua Panitia Okumene untuk mendampingi Amang Pendeta dalam pemberian reward ke anak-anak sekolah minggu dan anak kuliah. Dengan Ketua Dewan Diakonia atau yang mewakili dari seksi pendidikan. Amang Pendeta Resort, Amang Pendeta Fungsional, Ketua Panitia Oikumene, Ketua Dewan Diakonia yang diwakilkan oleh Inang ESO Borupakpahan dari seksi pendidikan. Jadi Amang Inang tapasonang ma asahu gorau kami. Silakan Amang Ketua Panitia. Sudah? Dia mu amanami nanami salutna. Yana kota sekolah minggu. Nama jalo penghargaan di Tikion berjumlah 85 orang anak dengan rincian sekolah dasar kelas 1 sampai dengan kelas 6 47 anak, SMP kelas 7 sampai dengan kelas 9 20 anak, SMA, SMK kelas 10 sampai dengan kelas 12 4 anak. Mahasiswa dengan IP 3,5 ke atas 14 orang. Kami akan panggilkan dengan nilai yang tertinggi masing-masing perwakilan tiap kelas. Kelas 1 atas nama Samuel Alexander Hutabalian dengan nilai 95,71. Sini deh. Yang kedua, Bonitama Joane Pakpahan dengan nilai 95,30. Kelas 1. Kelas 2, Batara Gergiano Pakpahan dengan nilai 95,25. Gavariel Tadeus Jasari Simatupang dengan nilai 94,78. Kelas 3 Maurin Nauli Basa Simanjuntak dengan nilai 95. Yang berikut Evalina Edith Siringoringo dengan nilai 93,60. Kelas 4 Octavia Queen Deborah Hasian Marpaung dengan nilai 95,78. Andin Hasiholan Hutagalung dengan nilai 95,11. Kelas 5 Stella Bernadetta Sibro dengan nilai 95,22. Elisepa Victorin Simatupang dengan nilai 94,75. Kelas 6 Aubriel Krisni Julieta Manurung dengan nilai 97,40. Ivana Arum Siringoringo dengan nilai 95,41. Ini tingkat SD. SMP kelas 7
Patricia Parahutapea dengan nilai 95. Aktar Rodrigo Manulang dengan nilai 92,90. Kelas 8, Amel Agnisa Trinitatis Panjaitan dengan nilai 92,30. Romauli Morawasti Gultom dengan nilai 92,30. Kelas 9, Ramot Franciscus Lubis dengan nilai 94,39. Katarina Brigita Sitompul nilai 94,36. Kelas 10, Marsal Lasdo Ferdinand Napitupulu nilai 91,65. Kelas 11, Marcel Alexander Hasiholan Hutajulu nilai 95,67. Nicodemus Gerard Leonardo nilai 91,73. Mahasiswa dengan IP 4, Ruth Teresa Borusitinjak. Yang kedua dengan IPK 4, Ruth Jessica Elizabeth Tambunan. Kami persilakan. Om Mamang Inang aka yana kota na berprestasi di tingkat masing-masing. Upasatay Matuang Pandita, Sony Ketua bersama dengan Diakonia. Persilakan. Foto bersama. Foto bersama. Sudah 1, 2, 3. Dipercepat fotonya. Tuh, 2, 3. Sekali lagi, 1, 2, 3. Selesai. Oke. Jadi Amang Inang songon pasahaton hamalateon ninasida tuhita salu nahuriata. Pasaton Yasida Mahata melalui perwakilan Ima Tuborunami Tuboruta Ruth Jessica Elizabeth Tambunan untuk menyampaikan kata ucapan terima kasih dengan IP 4 ya. Boleh. Ya, kami persilakan. Shalom semuanya. Sedikit grogi ya. Agak grogi karena terakhir ada di panggung itu suaranya habis ya, nyanyi pasti suaranya habis. Tapi puji Tuhan di sini suaranya cuma serak-serak aja, serak-serak berantakan ya. Jadi pertama-tama saya mau mengucapkan terima kasih dan puji Tuhan hari ini saya mendapatkan kesempatan untuk perwakilan untuk mewakili teman-teman yang ada di sini maupun nanti yang ada di sekolah minggu. Sebelumnya saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Amang Pendeta kami, Amang Pendeta Jervisitin Daun, lalu Amang
Amang Dalimunte, lalu Amang Surya Lubantoruan, terima kasih, dan Amang Inang Parhalado, lalu Amang Inang Jemaat HKBP Kebayoran Lama yang ada di sini, dan juga guru sekolah minggu, bener? Dan juga panitia. Oke, dan juga panitia Okumene ya, Amang ya, inklusif ya. Oke. Terima kasih, dan juga yang belum saya sebutkan satu persatu, saya terima kasih banyak karena sudah diizinkan hari ini untuk berdiri di sini untuk mengucapkan sepatah dua patah kata. Kenalkan, nama saya Ruth Tambunan yang mewakili teman-teman hari ini yang berkesempatan mendapatkan reward hari ini. Izin mengucapkan sepatah dua patah kata. Yang pertama-tama kami mengucapkan terima kasih kepada Tuhan Yesus karena telah memberkati kami sehingga mendapat pencapaian ini. Lalu kami juga berterima kasih kepada orang tua dan keluarga kami yang selalu mendukung dan mendoakan kami. Begitu juga kepada kakak abang guru sekolah minggu. Lalu juga saya ingin berterima kasih kepada ketiga Amang Pendeta kami yang ada di sini, lalu Amang Inang Parhalado, lalu Amang Inang Jemaat HKBP Kebayoran Lama yang selalu mendukung kegiatan-kegiatan atau program-program yang khususnya juga di sekolah minggu sehingga kegiatan ini berjalan dengan lancar. Kiranya reward ini atau kegiatan-kegiatan ini terus memotivasi kami yang ada di sini agar mendapatkan nilai yang lebih baik lagi, dan juga teman-teman yang mungkin belum berkesempatan untuk mendapatkan pencapaian atau reward dari gereja ikut termotivasi juga. Sekian ucapan terima kasih kami. Ucapan terima kasih ini jauh dari kata sempurna, kiranya ucapan terima kasih ini juga dapat diterima oleh Amang Inang yang ada di sini semua. Selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati. Horas. Tepuk tangan. Horas. Anak kota Horas. Nah, anak-anak yang dapat reward, hadiah, kalau sudah duduk nanti, amplopnya jangan dikasih sama bapak sama mamanya, kasih sama opungnya ya. Oke, yuk silakan turun. Ini hadiah yang terbaik dari anak-anak kita. Cucu-cucu dari opung ini ya semuanya. Oke, kami persilakan anak-anak kami kembali ke tempat. Amang kursi 4. Jadi Amang Inang asa tahu dutima tuna pasat ulos. Tuna marumur 70 tahun. Jalan nasohyado beda potan ulos yanuria manang di ulosi. Asa dipersiapkan kursi opat aja. Itu opat. Jadi 2 kali pajor. Itu. Papotono nami itu Amang Inang saluna. Ruas na terdaftar nama jalo ulos di Tikion. Berjumlah 8 halak Amang Inang na tua-tua nami. Asope hugorau kami ma Amang Inang. Na parjolo sian Banjar bendi peninggaran. Inang Tabunan Nurmawati Boru Huta Julu. Saroma Inang. Napaduahon Inang Tapu Bolon Erisma Boru Tabunan. Napatoluhon Inang Situa Butar-Butar Rulia Boru Marpaung. Napaupaton Inang Pendeta BPMT Siombing Boru Gultom. Opat. Omana Parjolo. Wakil. Jadi Tuan Amang Pandita pindah sama didampingi Ketua Panitia Okumene pemberian ulos. Oke. Oke. Saranai Inang BPMT. Oke, musik. Sasarojo ulos. Jolorojo ulos. Setabi. Tunggu. Ya. Jadi Tuhamuna kamanami doho inanami. Ima sian horong nilan sia. Nanggo marumur 70 tahun. Di bagasan tahunon jala welu halak mak. Itu teh welu halak. Hamu amang dot tamok kenang. Sisa dahatan mahami
tuala inang do tuala amang do inang ano na paduahon dison di pasahat huriatta dalam martangyang tutuhatta do alaya halak batak kita ipasahat manon huriatta ima ulos tuhamuna alay anggo narumiko siani las ni rohani sa huriaon markite panitia tahun okumene ima martangyang tutuhani say didongani pargugui pasu-pasu Tuhani mahamu salu na amang dot tamu inang. Margugo mahamu di badalanya ka ari-ari ning ulumuna nunga di iyak kamu margiti asini rohani Tuhani 70 tahun. Jadi ba nga dapat bonus biobe. Manang nang 3 hari rupani, manang nang sabulan, manang 2 bulan lewat nga dapat bonus. Marsanga matuhani jala tuhamuna welu iko dohonon manang na bula 3 pesonari madohonon selama ulang tahun na pa 70 tahun tomma tuhamuna welu halak pengking sarmatua mahamuna ipasu-pasu tuhatta pasaton nami mauluson alai anggo na mangulusi hamuna asini rohani Tuhani do songoni mana pasat tami baik kamu musiki amang parmusik nami asau pasat tami uluson tu nasida Marulupulok tondiki ay nang dito Bus Jesusi hamusudi begemai sailas roha kumandoki sorang Ugaraw kayo mamuse namangihot amang baja muslin purba namangihot amang Dr. Andus Edward P. Pasaribu atau yang mewakili Inang Susi namangihot Situa Dr. Andus Leonardo Berules Siadari yang diwakili oleh Sintua Banjar amang Situa Bawadi nabangihut Inang Nyonya Napi Tupulu Boru Siregar Siar Banjar Parserahan diwakilhon Situa Banjar Manang keluarga ada ini keluarga ada keluarga ulah yami amang baja muslin purba
Amang Edward Pasaribu diwakili Inang dari Banjar Bintaro Jaya. Oke, silakan musik. Mamang Sedari Sorpi Mamang. Songonima nang tuinang. Mamang nyonya napi tubulu, inang napi tubulu Buru Siregar, tong Mas Sorpi. Soni Mamang Inang rangkaian ni acara ulang tahun ni Uriata Nata Patupa di Tikion. Diaka saluhuna aka parbue holong na pinasa ni Uriata saya mamasu-masu matuata. Ramadok maita Horas Tuluali. Horas. Tuhani mana mamasu-masu. Mula maita di bagasan las niroha. Mau lihat ma. Martoba mahita sa luna. Ima, mulate Mamang Inang. Buti ma.